Dada, ay ngarang mangyam nungaitengो. Adumra, nangna kanagumbi amaga khut samnaduna chatke. Aina yengduna lehaurinine. Tauni wakaldo yamna henjina khanjaleba. Aina adumaina yamna khanjinu haiba natro. Is ho yam pakhatchabado adunane. Kanagisu heningdaba. Taibangdagi lairadana mangda faw atopaga haningde. Atopa yengba kai. Oiroi. Mapok simigi nang natana kanamta nusido leitreko. Yamna henjina khanjanu ngauraga musisani. Nuksibada lori. Punsit chupa egidama adum lepiyo. Atopa yenge kainaga khalaaba. Dada nang namitto kothokadabane haisini. Oh, kothokcharo. Aigi thawai mapimo nungsibi kanada su yengnaba mit panjatabado. Haigumna dada nangnaga ai thadoga chakhradi aidi ngaurga so chakhrani. Ai khangneba. Dadagi khonjalse nongma hek tahodabada ai tumbaga amyade khangbra. Aisho aigi thoigi khonjal tadana tumba yaukhrabane. Aisho karigumma nangna atopa lamlanba kanagi manaktaga chakhraba. Ai malim sidege hingduna leiroi. Kaino adumaina haigano aisho dadagi adum lekkani. Wakhaldada hunagumse punsise dadada kathokjage. Nupa ama oina lepliba khongfamse mapoksigi oina hongloi. Aina aigi thoiba nusibadi punsigi lengdraba fireb amani.